Salute à tutti, È campà quì in Siscu, digià a nostr'ultima tappa. Oghje simu cù un zitellu di u paese, militante associativu, ritruvemu subitu à Pasquale Rossi. RCFM, È campà quì. Allora, quì simu in a cappella di San Ghjuvà di a Pieve, dedicata à San Ghjuvan Battista, hè una cappella in Siscu chì vene da u 9esimu seculu, hè stata principiata in u 9esimu seculu. È hè vera chì per noi hè una cappella impurtante perchè hè quessa chì ci hà veramente messu in ballu da creà st'associu, un associu per e cappelle, l'associu Surgente di Vita, per e cappelle, ma dinù per u patrimoniu di a cumuna di Siscu, voilà, per rifà è per soprattuttu mette in avanti è da fà cunnosce a storia è ste cappelle è stu patrimoniu à tutti i paisani sischesi è quelli chì venenu d'altrò. Di sta cappella emu principiatu i travagli à u mese di marzu, è u scopu era di compie i travagli per a San Ghjuvan Battista, chì ùn era più fatta in paese dapoi più di 25 anni, dunque emu fattu u fucarè in piaghja, è quì a messa u lindumane, bon, emu riusciutu à fà vene un bellu centu di persone. È avà l'altri prugetti, circhemu di fà appena u riassuntu di tutte e cappelle di u paese, di tutte e funtane è i chjassi, da vede a priurità, soprattuttu, bon, avemu digià un'idea di a prossima cappella induve avemu da travaglià, sarebbe Santa Maria Maddalena. Allora, nant'à a cumuna di Siscu ci hè assai, assai cappelle. Allora, ci sò duie parrocchie, a parrocchia di Sant'Antone è quella di San Martinu, ma in giru avete assai cappelle. Allora, quessa, cum'è San Ghjuvan Battista, ùn hè micca troppu cunnisciuta ancu da a ghjente chì stanu in paese, è purtantu hè a più vechja di u paese. Dopu ci hè San Michele, quassù, arritta nant'à un scogliu à meza muntagna, è po San Ghjuvà Evangelista, à a bocca di San Ghjuvà, Santa Catalina, San Roccu, dopu ci hè a cappella di Cruscianu, enfin, avemu un patrimoniu assai impurtante à u livellu religiosu, è hè vera chì ci sò d'altri associ in a cumuna chì s'occupanu di e cappelle. Pensu sicuru à l'associu di Sant'Antone, chì s'occupa di a ghjesgia di Sant'Antone in Siscu, ma ci n'hè d'altri, è cum'è in San Ghjacumu, in Cruscianu, è dunque queste quì noi demu un colpu di manu quand'ellu ci sò e feste, ma circhemu soprattuttu di travaglià nant'à e cappelle chì, parleraghju micca d'abbandonu, ma induve ci hè menu ghjente chì si n'occupanu per oghje. Eccu, hè cusì chì si compie È campà quì in Siscu, à ringrazià vi è à prestu. RCFM, È campà quì.